nigo baborigwe gusira abonchoreria begware asoko ene kibuna nkonyara bare echiro ase chinse chesko ani gakwanwa chingaki ogosiro kwa ruigwa no yokurigekero ky'obujumbe emya South Mugrango Robert Mairura umanyikanite buna omu America asabwa tkobokonyi gochase amate ya mochama masasi nenchere yamo yogosira batali kwenyara roboti rwasenchera yobekerano Bunenchereyemo yogosira batari kwenyara nigo yokurigekero ky'obujumbe imya South Mugrango Robert Mairura umanyikanite buna omu America asira amate ya mochama masasi asokubaga chire nyomba nabo igokoba ibintu bagokwana nigo baorokyo mogokobo kubwatikana negetambukire kyo Bono igero mogoka sengecho yo minto erura sengecho kokonyo yo minto konyo isirwa sakurara oruro bokonyo borubu yasa yemonezo wankorere gasi ali natebira asante agokiro muimiwa aso ogokonyo mwana mujama konyo tari kwenyara bono twarore ngambi mono Robert Mairura mu America mbi mono aso kuiro gokonya abataka na bali batari kwenyara na bono yo minto muchama bagetenga onyorira sakorara rero mugorire beddings na no mwagachire nyomba mbia ono mwishimiwa nyasago siseni nonya nabo nigo bamwa koboko asiganga yayo kurigekirwo ky'obujumbe na kurira yo kumwakira ekura asobochori ubolebosyo nigabana inchi baboligwa kubwata ekura nabo igo gochora abarai abaikiranu Ndiamona nande twagokiu sana etwara gwariga ni mwishimiwa tokomwaji ngurunga soka kabisa no toro amonae ndokobwate sitorenga 2027 egente kwake to mwishimiwa Matiang'i okurigikikura na abande ekiagera Matiang'i akurigyo bu president usiengima tobwate chikati erinde chekorrekana buyanga na intunto segeto mwana oito oyo okurigikikura bu president tubwatira na sonzi naende turigikikura so morembe gosegeta bagirango oyo bwate gepande nainde tra register bwo mwaki kura akore bagenda CBC a register abo mwaki kura erinde 2027 egoika anyare go choro murayi uretage nigo barwa okubolia gochia ase omu America koeneke buna ngosirare abonchereria begware ilio koegenderia nabo igokonyora engeria ya kiralituko choro mweshimiwa munabone rule 2027 akonya abantu abako bacha chiwale naenda baligeri mnaone market uchi America kirase bao ni banyole chibesa abantu baito butaka busire ekiagere emu ya Robert Mairura no gosirio butaka Kerubo Frida Ensoko TV